Eto amin'ny point carré no misy atsika rehefa ny point carré zay sakaiza ny mpanakanto itapatafatsika hiaraka amin'ireo mpanakantotsika maro samihafa izay sady miomakomagna ny amin'ny fotoagna azo ety amin'izay fanisantsika ireo mpanakanto zay. Eto magnano fisaoragna ho an'io namagna mpiara-miasa maro samihafa ary agnisany ambaranay ho antsika jiaby mpiara-miasa amintsika mikarakara ny botibotenay ny agnatin'ity fandaranantsika ity dia ro avy amin'ny CNC agence manaovagna fisaoragna mavety agnatiny izegny hoa i madame Sisi. Ny antetsika dia hiavaka ny fandaranantsika satria efa hetsika amin'ny vaovao zegny mandalo misaona ny tontolon'ny kanto ny eto amintsika Madagasikara magnerantany izy koa zay mety volagnina izy satria nandaontsika moa ny mpanjaka vavy ny Salegy Ninie Doniah moa izegny. Ankoatra ny zavakanto ihany koa ny amin'ny resaka fiarahamonigny agnisany nagnamariky an'izay mpanakantotsika izay hoasevatsika koragna zegny ny agnatin'ny tafatafa iarahantsika miaraka amin'ireo mpanakanto maro samihafa zegny nefa miomagna hiaraka amintsika ny amin'izao ty agnisany hoavy eto efa hitantsika io i ELIDIOT TENCE MENA FARAH JHON'S zay no vahintsika ny eto amin'ny point carré ka dia roso tanteraka atsika ny agnatin'ity tafatafa ataontsika miaraka mpanakanto izay afaka fotoagna fohy ny eto amin'ny point carré. La reine du Salegy, la reine du peuple, Ninie Doniah. Efa iregnitsika ny vaovao zegny ny nandoantsika zay mpanjaka vavy ny Salegy zegny. Zay mahatonga zay neto amin'ny point carré nagnasa reto mpanakanto aby ireto satria dia samy managna bara mahakasika an'izay mpanakantotsika izegny ary ihany koa mahakasika ny zavakanto. Dia ihany koa tsika anisany koragna mahakasika ny fitambarany mpanakanto aby ireto izay ka dia ravoravo magnano akorialy mbola tsara ho antsika jiaby tonga soatsika neto amin'ny point carré ny ety Antananarivo 67 hectares ato amin'ny luxury no misy izay ny amin'ny fotoagna azo ety izay. Ny vahintsika itafatafa iaraka amintsika eto mpanomboky izy ho an'ny viavy tsy magnino Elivio? Tsy magnino ato ambadika ato FARAH JHON'S magnano fisaoragnanao nagniky ny fagnasagna miarabanao FARAH JHON'S. Mbala tsara Jean-Luc, mbala tsara tsika jiaby mpagnaraka point carré, mbala tsara TENCE MENA, mbala tsara ELIDIOT zay io fa elaela tsy mifankahita ty zay jiaby mifampivorivory eto ya. Pare zay koa. Lady Boss, salama anao, vaovao mareza. Mbala tsara anao Jean-Luc, mbala tsara anareo jiaby lagny magnaraka zay am'zao ty, mbala tsara anao ELIDIOT, mbala tsara anao FARAH JHON'S zay efa tsara fô ya. ELIDIOT magnanio mbala tsara anao Jean-Luc, mbala tsara TENCE MENA FARAH JHON'S magnaja viavy managna mahizy azy devant masona ity nany mbala Jean-Luc koa raha bandre jiaby an-tragno miaraka fandarina ty zay fato zay. Dia tiany koa magnano fisaoragny vanareo mpanakanto zegny nagniky ny fagnasana izay. Dia eto antsika diabidiako mampodika zay tonga dia amin'ny vavany fomba fivolagnana izay. Dia dia io aza ny thème zegny ny tegna nagnasagna atsika mahakasika resaka hoe Solidarité ho anareo mpanakanto izay fa ataoko fa fotoagna anankiray koa ty mba ahafahantsika mifanojy koragna elo atsika mahakasika ny la reine du Salegy Ninie Doniah. Dia amezako fivolagnana voalohany ny agnatin'izay ho an'ny TENCE MENA satria izy koa fa nandalo igny vaovao igny dia nisy vidéo zay niparitsika tao na izy fotoagna anao nifanojy tamin'ny Ninie Doniah nagnano vidéo en direct tamin'ny taogno firy igny 2018 igny vidéo igny fa za ndraiky Ninie Doniah fa fankahay fa hela rangoragna tamin'ny taogno 2000 tagny. Izy fotoagna za mbola za vao teraka ery zanako zana vesitra zanako voalohany tamin'ny taogno 2000 za fa tantragnon'olo tamin'izay nipetraka tasovy masoandra tagny mbola izy personne moa atsika zao magnatiny alahelo agnatiny deuil zegny fa efa nifankahay fa ela be fa igny zegny karazagna suite fa nifankahita koa tamin'ny France tagny fandeha tamin'ireo ta Clermont-Ferrand et tout ça maro fekiny zegny histoire tsy tantaraigna eto jiaby fa manjary hela loatra interview ty fa maro fotoagna nifankahitagna fa nifankahitagna taminazy farany tamin'ny 2022 tamin'ny izy narary ta l'hôpital be tanosy be za navina mangisy tagny tamin'igny zegny nahitako izy farany physiquement dia izy io ma izy paix à son âme loson-dragnahary mandoaly ke agnatragny fagnahinady atsika jiaby. Izy koa misy koragna tadidinao tamin'ny anareo farany ino mba volagna zegny nataony tadidinao ary tsy adignanao tamin'ny famonjy izy tamin'ny farany niaraka tamin'ny Doniah zay. Izy volagna tohiza volagniny mahanao anao edy volagniny olo mavita mandimby zaha volagniny izy koa resaka muzika boka varatra koa resaka hantsa volagniny
resaka jidy volagniny fanao TENCE MENA edy volagniny mavita volagniny miporté au traditionnel tsika fahazariagna izy zegny volagna nataony taminaka. ELIDIOT fa niavy fotoagna fanao jiny Doniah matetiky fanao zay izy koa ny Doniah zegny zao mozy mambara makasika Madagasikara teo katao mpanjaka zegny aminazy fa tsy atao azy nini mbola voateraka ndregny fa hoe mpanjaka ny saligy mpanjaka vavy ny saligy donc zegny manana ny maha izy azy zegny aminao tsy afaka atao ninina mihitsy zegny ary izy zao mbola mipetraka fogna hoe la reine du saligy tsy sola fambaritsika fa iny Doniah zegny raha zay donc zegny na rena volagnintsika eto zegny olo araiky manana ny maha izy azy de iny Doniah en mode musique ta Madagasikara tsisy masolo feonazy zaloha tsisy masolo za aloha zao nahezako nandeha baly igny voalohany za tamizegny firy 16 ans za 15 ans nahezako nandeha nitsinjaka baly tamy semesantanimora io fa baly igny ny Doniah io bala misy sariny zegny aminakao ya za nandeha baly io ho an'ny FARAH JHON'S raha tsy diso za tagny amin'ny 2022 anao nagnano interprétation na koa cover angamba mety volagnako izy le nanazy le hoe malemilemy c'était en 2020. 2020. Ni fandraisanao sy ny Doniah zegny tamiko be. Fa ela za koa karakara i TENCE zegny fa za ndraiky tavoe mara za koa fa kely musique rehetra zay koa de nisy fotoagna izy nandeha nisoma tao de nagnano concours de za nahazo voalohany tamizegny de tadidiny soranaka ave izy koa namany zokiko prêt-à-pot aminaka zokiko fagnaraka za viavy namany avy eo navy taty amizay tsy fagnifankahita fa izy avy eo nisy fotoagna za nandeha nisoma ta Nosibe tamin'ny 2015 27 mars 2015 za ta Nosibe tagny zay nisy raha nifagnampiegnay roe vavy de tsy ho tantarako eto satria secretnay roe miraha vavy zegny de commence tamin'igny ny finamanagna de nanjary fa karaha olo prêt-à-pot satria tiako hoain'olo jiaby eto koa fa iny Doniah de olo mikoragna aminaka isan'andro taoko hoe 8 jours tsy fatesana angamba zay mbola ndresaka mbola agnatin'ny téléphone ko ato jiaby raha ne donc voilà koragna zegny de tsy tokony koragna zegny somary koragna kely hoe par rapport amin'ny raha jiaby mandalanao Facebook ao mampizavanao teo zany nahita ino moa tonga reo tsy mamaly satria hoe misy hoe nareo tsy raha izy aloraka hoe managna preuve ary nampizavanao zato ino moa tonga raha zay hoe tsy tianao koragna eto koa tsy namaly mihitsy za satria araka tenin'ny ELIDIOT teo mpanjaka vavy izy olo asiagna voninahitra be loatra donc tsy tokony ho asiagna problème mihitsy ny fahafatesagna ny Doniah za nandefa publication raiky de hitako olo rombotro agnatin'le raha par rapport amin'ny raha jiaby mandalo amin'ny firenena sy ny tariny antegna matsidriky lalina amiziny satria tsika je tia andeha koragna izy manokana de ho fagnomezako voninahitra izy za tsy namaly za tsy mipartage mihitsy tsisy raha manginy za fa za fo mikoragna amindreo isandera amin'ny raha vavy ny Nosibe any voilà zegny natao eka idirantsika ny koragna magnaraka satria volaniko nagnasagnanareo teto dia hitanay koa raha mandala agnaty réseaux sociaux maro samihafa magnotany ny fanareo ndraikindraiky hoe artiste amizao tsy mifankatia artiste zao ataoko hoe tiady TENCE MENA nia tamin'ny Big MG za le bita tamin'igny ino ny antony adivanao Big MG TENCE MENA no tamin'igny ka teo za teo tamin'igny ino adivanao Big MG za tsy niady amin'ny Big MG fa Big MG tia miady amin'olo bon tsika tsy sintogno laklosy na hoe andeha hifanogotro tsao koa Big MG mahita vidéo teo za koa nataonareo nakarakaratsy nareo non tsy mankaratsy fa ny raha hita maso ny raha hita maso dia za ty tsary miady amin'olo fa kely malasina izy boka diranao boka tsy hainao hoe ino diranao aminao amle mano magnasaha olo izy magnasaha agnatin'ny sikiny magnangy karaha olo tsy nateraka magnangy magnasaha agnatin'ny sikiny magnangy karaha olo tsy niteraka viavy magnasaha agnatin'ny sikiny magnangy karaha olo tsy sanabavy azonao donc za zegny nangala résolution bon volanko za tsy amaly amin'ny Facebook fa ela malomalo mandefa izy mandefa piky zegny fa izy tsy malony hoe entre couleur va mal fataloha io malfahela io izy magnandefa piky amin'olo isan'andro mitroboko fanjaitra mitroboko meso mitroboko iny za tsy mamaly fa ninaka zegny hoe andraraiky fanao jizy fasafasy io za miregla ninaka aminazy io za magnamia antsara boka aminaka ty aminany donc fanody amizay zay tamin'igny ta l'aéroport za fanody izy karaha io izy ohatra karaha ELIDIOT io Sambavany raha. Sambavany raha.
za amizay mivolagna volagno Big MG oza oza izy tsy mety mizaza satronazy ataony karaha oza mba zava hely za ko ty oza occasion-nao zio za le magnangy asa sainao isan'andro amin'ny Facebook nity hoe za asa hay amizay za zio en face io anao zao mahita za io asa hay amizay za jio ty fagnanaovagna izy fa tsy afarany écran jio ty anao mahita za zio occasion zegny naviany koragna voalohany izy ma direct fa ianareo tsy mazaha olo fa direct za tsy nagnasanao karaha ty volanako io amizay naviany vidéo jiaby fahitanao rô tagny anao lasa eo za anao zay manana problème big misy anao tsy za tsisy problème aminany za tsy problème nakafa ny régleko za tsy tiako za maloto agnatin'ny fonaka amin'olo za tsy salahelom-po amin'olo tsisy nampitipitiny za tiako miaigny madio amin'ny fiaignana nakafa izy koa fa misy problème fa maresaka loatra anao zegny fa tsy mety anarigny tsisy olo mety magnanitra anao za koa mba midrika antsehatra koa boka zoboka magnanitra olo tsy tambitambezigny tsy karesegna tsy safosafoegna anao koa magnanitra olo tsy maintsy masiaka azonao zay ty tambala hely voasiakany mamanena mbazatany anarô aboko be zahay anarô zegny hoe ry mandreny magnanitra magnasaha magnino mba karigny azonao honogno tsara hoe tsy nety raha nataoko ke karaha zay koa zegny nataoko amin'ny Big MG za sura fa Big MG mbala zandroko tsy haiko asa izy zao tsy haiko za tsy mahay taognanany fa za sura izy mbala zandroko noho ny raha jiaby mandalo FARAH zegny napetrako hely amin'ny plasy maha zandrizy izy zay manko version nao fa mbola tanigna version Big MG satria vola hoe misy tsy nety nataony fa tsy hetsika anazy mety izy mahita hoe mety nataony ELIDIOT izy koa misy mpanakanto araiky zegny hoe izy mira fitiavagna izy magnano de tampotampoka io koa to misy famaliagna asasako anao si l'homme que le nom basta lion de ça sans vola io sangisang io vola io sangisang nino nagnasanao basta lion ELIDIOT za ndraiky basta mpinama olo jiaby mahay zegny fa karaha fiainagna basta sasa tsy manjary maty fiainagna ratsy karaha io donc toizy ko aminazy agny le raha io karaha zegny fa zay fankahita karaha ako mafaloaky ale faloaka maty minao karaha zegny fiainagnanay donc izy koa fanamako fa riatoko ediny karaha zegny zay zegny tsy nagnaty commentaire zegny io zegny tsy amy mahampinamagna zay zegny za zegny tsy mitsitsy arakaraka nandatsahandraha io zegny makapaka zegny karaha zegny kotonao mpagnajagna zegny fiainagna vanikekitry rangotro ke karaha zegny koto misy mihaja niany tontsika mpagnajagna odio c'est bon fa vratsy izy fa vratsy idy koa za fa zegny tsy midika hoe zay misy conflit misy problème tsy problème fa izy toy fa le nampavozady avy afara fa tagnaty le raha karaha hitako hoe nivadiky sérieux ninazy satria misy hoe akory sambola niniana anao le fait que asiako sa le fait que za agnatin'le le olo candidat je pas le vavavako agnaty Facebook tsy haiko fa hoe tonga de misy direct hoe akory anao mba le bava fa sambola iny somary nampavozy za am'le karaha hoe za magnatono raha tagnatin'ny sangisangy fa tsy haiko am'zay sika nazy tegna sangisangy marina tagnatin'ny araiky igny iny tsy azoko taminazy fa nakamo fo madio zegny ELIDIOT tsisy asa hoe avy agnaty fo fa asa ito agnatin'ny vava eky miaraka amin'igny mandehandesigna karaha tsy problème bi amin'ny basta lion anao zao non tsisy problème ndely potipotiny tsisy potipoty fa igny fiainagna basta atsika mahay karaha zegny fiainagna basta andavanandro agnaty Facebook sady basta olo madio fona za madio fo be fa izy ndraiky bivava fa izy madio fo nambarako zegny tsy agnaty Facebook matetiky managna fomba fijery hafa raha zegny ambody matetiky fo ny mpagnaraka ny Facebook ny tegna mampiady olo ao exactement fahitavako izy maro satria zegny za magnarakaraka anareo tia hadike miparangitry koa tegna maro rangitigny baka anazonao rangitigny avy io zegny anao matetiky voarakitry zegny vangony sasany aby tena fa hafa ty miboaka araiky magnaboaka farany zegny sao mba zegny mary ndraiky raha ty hagny izy tafa niny karakara zegny anao ndraiky fa tegna mary zegny izy koa za manokana za tsisy problème amin'ny artiste nazoby za tsisy zegny za zegny madio fo amina olo jiaby fa iny ndraiky basta igny sangisangy to tsy haiko ninao basta tsy haiko ninazy za tsy sura ni basta misy ary anao ko amizagna commentaire mbola misy emoji na tokiky agnatiny raha misy emoji asany basta igny zegny izy magnaraka onjan-drano zegny za ty dogna solo FARAH hoe miezaka magnano raha classe tsy magnano raha karaha zegny fa mitrôtra basta milala be zegny
asary donc tsy mandeha aleo fanrokeo do no karaziny tsisy problème donc olo tegna pinanga le masaky manakarazegny mitosiko zay matovy lanko izy masaky mandrakarty vlanko fakasaky zay tsisy arrière pensée agnaty zay fa savanina anatra ho an'ny public zegny iny fotsy abta aminazy le tona raiky ny avy tesika tegna marigny zay so de vlanko misy konikono nangala izy au sérieux karaha tiady bako manjary public amizay mitara fa tsy public zay mpiadivinao amin'ny public karaha faregninao zegny zao fa nezaka sangisangy balahady fo zay zala so de bonao ndro mopiazegna za todika ambadika ty Farah John's anao moa vozy miady sa ino koa des fois za magnaraka publication mo commentaire amranareo anao ka kofa brabe anao ka amlefalefa anao moa non za tsy tia miady problème nakabaka tsy me miady za tsy za azo manteny fa voleko non za zegny tegna marigny antegna baka olombelo misy fô za je ty tanao raha jiaby mandalo amin'ny Facebook ao io tsara ny vakiko commentaire anavoana raiky no ny ino satria za amin'ny maha olombelogno za mety tsy hodiniko mety tafamaly za na tamin'ny tanareo za tagnatin'ny amoata zany nisy olo valioko satria tsy mipetraka amin'ny place maha olobe izy za noriny izy andrako aby be angatako amy zagnahary hoitandreo raha jiaby mandalo fa magnino olo managna zany fa tsy asianao dikany magnino za mareny za tsy asianao dikany valioko ireo misy olo valioko fa tsy olo jiaby fa hitako koa fa tegna commentaire za je ty amy raha nazo Ninie Doniah io tsara ny vakiko za tsara nitsofotry tamin'ny page tao depuis que Ninie maty za na publication ndraiky za tsy nitsofotrofotry tao satria olo zegny misy vola aminaka mafana raha za tsy miza satria amin'ny maha olombelogno antegna mety tsy hodignin-tegna mety ho tafamaly antegna nefa tsy fotoagna an'zegny eky je ty efa tsy fotoagna an'zegny eky je ty maromaro mandragnitry misy olo magnano mandefa message aminao magnandefa iny amy commentaire grave nareo zegny ivala bon igny za tsy nakako karaha ataoko amy place naka za tsy midriky fekiny fa alahelonaka baba zaza raiky mahay izy ndraiky zagnahary ndraiky payasona ndraiky fagnahinazy mahita voilà igny fonaka za tsy mila justification za tsy mila mise justifie amin'olo hoe zany karaha ty non fa tanako fonaka za magnano hommage nazy amy page naka zay commentaire an'olo io ambelako io banjeko za tsara namaly na A na B sady misy question zay lavy napetrako tamin'ny TENCE MENA tamizay fotoagna zay izy fa namaly fa za todika amin'ny ELIDIOT sy FARAH JHON'S comme ty question ty hoe io le raha ataoko hoe fan ataon'olo amin'ny Facebook io de des fois zo mampitouché anareo misy olo mirabe regny hoe fonareo zay tiako volagny anao ve sy tokony sincère rehefa mpanakanto de tokony mahazaka raha jiaby non za zegny premièrement za olo farany mamaly atsika olo managna fomba satria nagnino ino mpo milereo tsy maintsy mamaly za satria za olombelogno managna fo ary managna ndray zao mana manokana mitoza volagna raha raiky karaha zegny za mamaly ary vakiko tsap commentaire za ty karaha ry FARAH JHON'S hoe kabe non matoza amy commentaire mampidiky raha igny zegny tokony assumeko zegny la commentaire jiaby agnatin'izy io zavako tsaraikaraiky zavako azovy ity azovy ambraha tsy momba raha de volagna za fa itoko fa riatoko e ary izy koa vandy volagna hoe ELIDIOT tsy mamaly voaka zavako zegny FARAH JHON'S fonareo moa karaha fon'olo jiaby sa tokony miatry izy koa fa mpanakanto zay raha volagnin'olo non za ndraiky za ne tiako fokonareo mamaly mba mipitragna place nireo aby tsy mipetraka tsara amy tany izy zao ne misy olo misy problème avy amy tokantragnonazy zegny izy agnatin'ny Facebook ao izy mangalangala retim-ponazy tsy magnisy fotony olo atsika mety tsisy olo mifamelogno atsika jiaby izy io atsika zao samy mantrentreky mizara mbe ino ahitantsika hanigny amilomantsika tokantragnontsika fa magnino olo tsy hainao tsy mamelogno anao na ariary tsy mihenanao izy avy agny misy permettre mandeha magnasasanao agnatin'ny Facebook ao zegny donc za koa nakapaka tsy vitako malo agnaty Facebook fa izy karaha atao amy TENCE MENA zegny koa atakako vangoeko zo tokony karaha ty karaha misy volagna raiky zay boka raha koa tsy tianao atao aminao azo ataonao amin'olo anao Jean-Luc anao tokony mamorogno fandaharagna tanao alainao rô olo aby magnano commentaire ratsy regny invitenao amin'ny émission anao raha nivolagnin-drô igny ampodinao amindrô asa zakandrô ouais concept vaovao koa raiky zegny amaraparana fandaharagna atsika ny amin'ny fotoagna zay ty niatra atsika farany fa kanefa misy fagnotaniana koa agnaty zegny sady anditsika maramparagna ho an'ny TENCE MENA voalohany niboakany Jaloxine nanao koa ry fahitanao ny azonao ambara mahakasika zay sady tokony hiafitranao any mpankafian'ny TENCE MENA miafitra tokony ambara ma zegny fa hitanao roboka zegny Jaloxine igny navy agny
aminakao mbala misy conteneur ho anareo lagneny mbala iny tsy mazaka marary fo mahita namanareo roso marary anao mahita namanao falifaly marary anao mahita olo mahazo raha tsara tsy normal anao dodo misy problème agnatin'ny fonao misy raha tsentsitsentsy aminakao mbala misy maro livraison gratuit contact fo alfasa jaloxine ray boîte mety aminao hoaninao marandraigny matsanga haly janganao sitsinganao ELIDIOT livrera anao zao nahazo tomobile maventy ELIDIOT zany tsoniky fonakana raha tsy normal jaloxine familanao jalousie maladie anao zao ty nahazo ohatra volamena ny pako 24 carats torona be ndraiky araiky nahita ziny tsy normal Kena roba kama ngane est-ce que tu m'as vu que je na jamais ton couleur rose je manzari tu va yini dans semaine mera rose ELIDIOT ni after no fara sa quoi question tam ni Facebook ton pecho comme no ko to mama Alice quoi ELIDIOT c'est quoi la sa diklali ngam resaka politique za tsy midriky politique fa politique midry agnaty fiaignana agnatin'ny volagnina karaha zegny izy io akory matsika afako volagna hoe tsy midriky agnatin'ny politique za alors que zegny fiaignana jiaby basé agnatin'ny politique izy nambarako na volanko andro fotoana tsika nany koragna makasy politique ty volanko hoe za volagno tampaina ambava andro tsy mahazo mikoragna politique tsy hoaniko satria nagnino fiaignana jiaby basé agnaty politique koa zaminao asako voalohany sagnatriany vava za mpagnano concert ohatra Tam losa za nazo 4000 personnes azonao nianty za mahazo 500 personnes manomena tsy fihinana organisateur tsy voa efa vola za mody agnatin'ny tragno vady amanjanako tsy politique ve zegny mety le lazanao koa fa miegny boka manjary tsy avy olo mandeha amizanareo ni afatra anao hoany pakafinao ELIDIOT afatra hoany pakafi akory moa zavako zegny ke surtout amin'ireo korangatsika teo nareo ndraikindraiky te hita tsy mifankatia nareo mpanakanto ni afatra anao amle artiste manokana de avake izy mamala raiky le voalohany igny izy io tsy zay jiaby tsy fankatia fa tegna misy zay agnatin'ny agnaty raha tegna tsy mifankatia marigny misy tegna sasany zany tegna hoe tsy tonga tonga fatany bakire tsy mazaka namagna roso izy io tegna misy hoe zegny amle artiste zegny misy ny sasany zegny tsy mazaka laza misy ny sasany koa zegny hoe tsy mazaka hoe zaza miakatra vavany le vo iakatra donc zegny hitako samy managna ny ererany jiaby fa ny raha hitako fo zegny tokony samy mipetraka tsara amin'ny toerana mahizy azy fa zao zegny lazo baka amin-Zagnahary karaha zay Zagnahary koa volagna fotoagnanao malaza anao malaza fo tegna maro Zagnahary koa volagna tapitra de lenao tapitra izy karaha volagna nendray zegny hoe anao karaha vonkoragnanao hoe zegny célébreranao mba fa tsy malaza tsy haiko avy tondragnahary volagna hoe tapitra lazanao de fa tegna mbala magnano fo tsara kiva aminazy satria izy ty fa velon-tegna izy ty nalagna fianarana izy ty namanao vady amanjanako azonao donc zegny izy koa fotoagna Zagnahary ELIDIOT tapitra ino raha afaka atao mijanona zegny karaha zegny zegny naka fa tsy tokony lesintsika anaovagna ino ma zegny commentaire be hoe ke artiste tsy fankatia karaha zegny fa tokony samy tagna place misy azy fo karaha zegny ko hitanao mahoizy anao managna mahizy azy anao gardeo ko hitanao ma zegny commence lasa tanamigny fo koa miezako anao mba ela surpasser anao raiky le problème anao mandalo karaha zegny fa atsika aza managna tendance fagnendritsika hoe ke raha ihany karaha zao ary izy nambarako agnatin'ny Facebook zegny tsy ela io hoe andaro artiste maro hypocrisie sy ny tariny za zegny managna tendance hoe izy koa agnatina situation karaha ty zegny za oza tsy tomboka makasiky fatin'ny Doniah ty za zegny mametraka ny hoe assumentsika le raha mahavitany angigny aloha izy koa fa hoe zegny mahafinaritra voaka jiaby agnaty Facebook anareo hypocrisie zay assumer le raha amin'ny fotoagnany ty fo azonao amin'ny fotoagnany raha mandalo ty satria zegny mpanjakan'endro maty azonao mpanjakan'endro tsisy donc zegny rariny be zegny zazo koa zegny amody vava bas anareo jaloux artiste nareo karaha zegny za jaloux zay jiaby zegny managna hypocrisie marigna aminay zegny agnatin'ny raha ty fo fa amin'ny mare za fa mamaly koa fa vita izy raha zay kiro ELIDIOT FARAH JHON'S ni after anao manolo jiaby fa surtout makasika hoe zay fankatiava ho anareo samby mpanakanto zegny izy fa karaha manenoneny raha maro zegny atsika zegny samby mpanakanto tsy tokony tsy fankatia satria samby migadonkira anazy mety faninao mety tsy ho faninaka fanin'ny TENCE mety tsy ho faninaka fanin'ny TENCE misy raha be zegny agnatin'izao tokony fankatia atsika izy baka izy anazy ninigny loso edy zegny tsy volagna eky izy tsy afaka hira eky izy nefa atsika mbala eto tokony fankatia
de za koa misadressé aminareo mpankafy atsika vahoaka oka zay re tompoko zay fampiadivanareo atsika samy malagasy atsika tokony ifankatia atsika tokony resaigny satria ampotiky matetiky za mivolagna zegny aminao fandalovagna loatra ambony tany eto fotoagna ela anagnanao eto mahaiza miprofity mifankatia magnano raha tsara amin'olo iny je ty tombotsoa nazo anareo amin'ny raha jiaby mampiadipiady surtout mampiady samby artiste misy commentaire nareo tanareo mi artiste fa tsy izy efa midépasse le tokony atao aminazy ke zegny fovolaniko hoe mifankatiavana zay samby artiste zegny na nareo mpankafy zay koa mifankatiava anareo tianay zay koa tianareo est-ce que fankatiavagna amitegnantsika izy farany TENCE MENA resaka fankatiavagna bon idirako hely ka resaka laza zo misy olo zegny tsy zakany mihitsy hoe mahita oetra hoe mahita olo malaza zegny izy agnatin'ny jerinany hoe tsy hiala aminazy lazanazy voilà mais tsisy idirany tsisy idirany azonao karaha zao ty naka zegny exemple za fanaovana boaka raha zay tamin'ny Facebook tao tanao jiro io interrupteur maro hoe izy koa samby rietigny jiro jiaby mazava donc on peut tous briller ensemble azonao io zegny tokony tsy mifamono ry havako on peut tous briller ensemble tanao masoandra io tsy mandeha amin'ny Jean-Luc zaraiky tsy mandeha amin'ny FARAH JHON'S zaraiky tsy mandeha amin'ny ELIDIOT mandeha amintsika jiaby dika zegny afaka mahazo hazavagna atsika jiaby tsisy antony tokony hoe andeha ialognanao re ihany andeha ialognanao re ihany fotony ry ihany zao misy tube tube nazy ty zao iran'ny ELIDIOT fitataty regny fa misy mitsipatsipaka edy agny edy blanco aminao zay la vérité zala karaha FARAH JHON'S karaha FARAH JHON'S fo regny tatatoa non tsy tokony zegny karaha naka edy bon sintrany solo naka nalaza bon karakory koa ataoko zegny surpassé sintrany solo fa za tsy andeha calculer-ny ELIDIOT za tsy andeha calculer-ny FARAH JHON'S ny naka fo calculer-ko azonao hoe karakory ataoko surpassé lazany sintrany solo igny mikariko koa za mandeha sina mpankafy tsy mahay zegny mandeha studio isan'andro fa mavita hira zato anao mahita raiky hely omeko anao ny mahereza koa après des années rose sport mahay omeko nefa agnatin'ny mahereza zegny fa nisy hira firy vita laninao vola nandeha nagnano zegny donc io zegny tokony samby magnano zay mahatsara ny nany de fifankatiavagna mipetraka fa fifankatiavagna zegny misy olo mety filigna raiky aminao misy olo tsy filigna raiky aminao fa na tsy filigna raiky aminao mifagnaja mifandefitry mifankatia fa le olo filigna raiky aminao ohatra hoe ELIDIOT zao mety filigna raiky aminay mety miarakaraka mitsopatsopa aminay mety miarakaraka mandeha raha de filigna raiky aminay azonao fa mety misy sasany koa mety misy olo hafa koa filigna raiky aminazy fa koa fa samby dia raiky eo zegny tokony mipetraka le fifagnajagna voalohany fa fifankatiavagna io tsisy dikany izy koa tsy mifagnaja azonao mila mifagnaja mila mifagnaja bako amizay mifankatia bako avy amizay le agnatin'ny fifankatiavagna amizay tsy maintsy misy mifampikomo hely eo amizay le hoe mifandefitry voilà fa motra za soro motra maro any boaka tety ani jusqu'à conception d'émission vovovonazy tety sa vetsika magnaraka sa vatsika débat karaha ty ty fiaragna ty atao veloma eky anareo koa tamana etiky nefa fotoagna hely fagnaraha olo jiaby nivalava sa fa kanefa matiky za fa hoe misy raha afaka resitsika mpankafy tamiko raha nataony araka tety igny zay dia mbarako izy mety tsy hainareo fa mety fa hainareo koa fa juste ambarako anareo fo hoe i Ninie Doniah tamin'izy fahavelonazy dia nisy fotoagna izy aloha nizy nira sa etsika fa prof d'anglais izy prof d'anglais deuxième midika fa hoe ny olo araiky izy koa izy lasa mpanakanto de dika zegny izy mpanabe koa agnaty zay de zegny anaovagna fisaorana rety mpanakanto aby reo agnisany mijano agnaty zay mampanabe amampanakanto zay soragna FARAH JHON'S soragna TENCE MENA soragna ELIDIOT soragna antsika jiaby zegny aniny za zay hoany magnaraka koa ny fotoagna atsika eto amin'ny point carré veloma atsika jiaby Fala, me
tiens.
chinangaya